Helo, da chi di dal fi'n darllen. Dwi wrth y modd yn darllen. Dwi'n creu bod, hwn di'r llyfr cyntaf brynu si erioed. A dwi'n enwog am y daith eisi arni mwyn I mi gael o. Mary Jones dwi, a ges I ngeni ar yr Rhagfyr 16 yn 1784, a ngalwn Mary ar ôl mam Iesu Grist. Ond mam a dad o hyd yn deud na fi oedd yr anragdolig gorau erioed. O'n i'n byw ym mhentra Llanfi Hangel y Pennant, a nghysgod Cadar Idris. Ti bach oedd o, ond ti'n ni'n edrych gymaint llai am fod Cadar Idris mor fawr, yn enwedig pan oedd yr awyr yn glir a'r cymylan gwneud patrymau ar y llethra. Oedden ni'n deulu bach digon cyffredin. Mi oedden ni yn mynd i'r capel fel pob arall, ac yn tyfu tatws a bresych a moron fel pob arall, ac yn cadw ieir fel pob arall. Roedd dad yn wehydd, sy'n golygu oedd o'n gwneud brethyn, fel hwn ylwch, I wneud yn sgerti. Roedd dad yn ddyn anwyl a charedig tu hwnt, ond yn anffodus buodd o farw pan o'n I ddim ond yn 4 oed. Dim ond mam a fi oedd yna wedyn, ond oedden ni o hyd yn gwneud pethau efo'n gilydd, ac yn cael hwyl efo'n gilydd, ac yn mynd i'r capel efo'n gilydd. Ro'n I a mam yn aelodau o Gapel Methodistiaid Calfinaidd yn Cwrt Abergynolwyn. Roedd fan ar 2 filltir I ffwrdd o tu ni, a mi fysa ni'n cerdded yna bob wythnos. Doedd 4 milltir ddim yn lot I fi a mam gerdded. O'n i'n caru'r cerdded ac yn caru'r mynydd. O'n i'n gweld llysni mhob man, ac o'n i'n gwybod mod i'n ferch lwcus iawn, ac ro'n i'n diolch I Dduw am fod yn fyw ac yn iach. Ac wedyn, ar ôl I ni gyrraedd adra, pan oedd hi'n twyllu, mi fysa ni'n adrodd straeon wrth yn gilydd. A hynny yn y tywyllwch, achos roedd canwyll yn rhy ddrud I ni gael gola bob nos. Beth bynnag. Cofio straeon oedden ni, dim darllen, achos do mam I'm yn gallu darllen. Ond nes I ddechrau dysgu darllen pan o'n i'n 8 oed, ac oedd hynny unwaith yr wythnos yn yr ysgol Sul. Wel, dwi'n siŵr dwi'n gallu darllen cystal â chi, achos does na ddim llyfr I gael yn tu ni. A sut dwi fod I ymarfer darllen os doedd dim llyfr gen I? Y llyfr o'n I wir eisiau gael oedd y Beibl. Achos I fi, y Beibl di'r llyfr gorau yn y byd I gyd. Llyfr Duw. A drwy ddarllen y Beibl, o'n i'n cael bod yn agos I Dduw o hyd. Just do gen I ddim Beibl. Ro'n i'n gorfod cerdded 2 filltir I dŷ Mr a Mrs Evans yn Capel Cwrt Abergynolwyn, achos fanna oedd y Beibl agosa. Pan o'n i'n dechrau dysgu darllen, o'n i'n gweld dim byd ond squiggles. Ond, yn ara bach, efo help Mr a Mrs Evans, roedd y squiggles yn troi'n eiriau, a'r geiriau'n troi'n straeon. Efo help Mr a Mrs Evans, ddarllenis I am mam Iesu Grist, Mair, fel fi. Oedd, Mair, oedd Mair yn cadw'r holl bethau hyn yn ddiogel yn ei chalon ac yn myfyrio. Na chi air mawr. A be ma'n olygu beth bynnag? Pan ofynis I Mrs Evans, dyma hi'n egluro bod myfyrio yn golygu meddwl am wbeth am amser hir iawn. Ac yn aml iawn,
fyswn ni'n clywed Mr a Mrs Evans yn siarad am ddyn o'r enw Thomas Charles, ac oedden nhw o hyd yn camol Thomas Charles, ac yn deud mai Thomas Charles oedd ei harwr nhw, achos roedd o'n credu fod gan bawb hawl i fynd i'r ysgol. Dim ots os ydych chi'n gyfoethog neu'n dlawd, oedd canodd o bobl yn mynd i weld o'n siarad, fel petai chi'n mynd i weld rhywun fel Greta Thunberg heddiw yma. Ac un diwrnod, ges i'r syniad yma. Be os fyswn ni yn prynu Beibl i mam a fi, a wedyn swn ni'n cael ei ddarllen o iddi pryd bynnag dwi isio, cyn brecwast, amser cinio, cyn i fi fynd i'n ngwely. Felly, redis i at mam a deithi am yn syniad i. Edrychodd mam arna i am eiliad. Cyn deud, mae rhy ddrud, Mari. Da chi'n gweld, o bob ceiniog o ganda ni yn mynd tuag at bethau bob dydd. Sori, Pwt, medda mam. Wel, mam, mae rhaid i ni gael Beibl. O dwi'n gwybod, na i gynilo mynd ta. Diolch moch gen i pa mor hir ma'n i gymryd. Ac hynny, roedd arian yn wahanol iawn i beth ydych chi'n ei ddefnyddio heddiw yma. Yn prif arian ni oedd sylltau a cheiniogau. Ac roedd Beibl yn costio 3 swllt a 6 cheiniog. Hen geiniogau rhain cofiwch. Dim rhaid fel sgynnych chi heddiw yma. Felly, mewn 1 swllt roedd yna 12 o geiniogau. Sy'n golygu mewn 3 swllt, da ni angen lluosi 3 efo 12. Roedd yna 36 o hen geiniogau. Ond cofiwch, roedd Beibl yn costio 3 swllt a 6 cheiniog. Felly ni angen adio 6 cheiniog arall sy'n gwneud cyfanswm o 42 o geiniogau. Os eto ni'n mynd i ennill 42 o geiniogau? Dim ond un ffordd oedd amdani, ynddo? Gweithio. Mi fysa rhaid i mi weithio a chynilo'r holl arian fy hun. Dyma fi'n sgwrio lloriau, bobl. Ac wedyn, dyma fi'n golchi dillad i bobl. Ac wedyn, dyma fi'n palu gerddi i bobl. Dyma fi'n casglu coed tân i bobl. Ac wedyn, dyma fi'n neud siopa a mynd i neud negas i bobl. Ac wedyn, dyma fi'n helpu ffarmwyr i gasglu bwndeli gwair yn ystod y cynheuaf. Ac wedyn, dyma fi'n trwsio blancedi i bobl. Ac ymrodd hi flwyddyn gyfan i mi wneud yr holl waith. Ond, ar ddiwedd y flwyddyn yna, roedd gen i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 o geiniogau. 7 geiniog. Ar ôl blwyddyn cyfan o waith, dwi ond wedi ennill 7 ceiniog. Felly, os oedd wedi cymryd blwyddyn gyfan i fi ennill 7 o geiniogau, wel, faint o flynyddoedd fysa fo'n cymryd i mi ennill 42 o geiniogau? Faint dwi angen ar gyfer prynu Beibl? Dwi angen rhannu 42 efo 7. 6. Mi fysa'n cymryd 6 blwyddyn i fi ennill 42 o geiniogau. 6 o flynyddoedd. O wel, dim ond un peth oedd fi'n neud, ynde? Cario ymlaen. Oedd rhaid i fi drio, doedd?
Ac ar ôl blwyddyn arall o waith, roedd gen i 7 geiniog arall. 7 geiniog am yr ail flwyddyn. 14 o geinioga. 7 ceiniog am y drydydd flwyddyn. 21 o geinioga. A 7 ceiniog am y 4edd flwyddyn. 28 o geinioga. Ond da chi'n gwybod be? Rhaid i gyfadda, oedd hynna'n waith calad. Ac oedd o yn teimlo weithiau bod o'n amhosib. Ond newch chi byth ddyfalu be ddigwyddodd nesa. Da chi'n cofio fi'n sôn am Mr a Mrs Evans, a fel oedden nhw o hyd yn siarad am ddyn o'r enw Thomas Charles. Fo oedd y dyn oedd yn credu fod gan bawb hawl i fynd i'r ysgol, yn cynnwys pobl cyffredin fel fi. Wel, un diwrnod ac oedd hi'n ddihun oedd eich, dwi'n cofio oedd hi'n trisio bwrw glaw. Ac o'n i ar y ffordd i di Mr a Mrs Evans pan welish i ddyn yn dod tuag atai ar gefn ceffyl. Stopiodd y dyn fi a gofyn, be da chi'n gwneud yn cerdded drwy'r gwynt ar glaw? Dwi ar y ffordd i di Mr a Mrs Evans, sir. Dwi'n cael ymarfer darllen efo'i Beibl nhw'n parlwr gora. Pam ydych chi'n mynd i di Mr a Mrs Evans? Mae gair Duw i fod yn hi paw. Wel, sgenna ni'n Beibl yn tu ni, da chi'n gweld, dwi'n cynilo mi, ond mae'n cymryd gymaint o amser. Ble gewch chi Feibl? Dwi'n yn gwybod. Dwi'n di meddwl am hynny eto, ddeud gwir. Mae gen i Feiblau. Maen nhw'n dod o Lundain. Dewch ata i pan fyddwch chi wedi ennill digon. Thomas Charles o'r Bala ydw i. Ac ar hynny, ffordd ar dyn, lawr y lôn. Dwi newydd gyfarfod a Thomas Charles. Just fel na, rhyw fflach ola. O'n i'n gwybod bod unrhyw beth yn bosib. O'n i'n gwybod mod i'n neud y peth iawn ac oedd yn rhaid i fi gario ymlaen. Ac ar ôl blwyddyn arall o waith calad, roedd gen i fy 7 geiniog arall. 35 o geinioga. Sy'n golygu, mae dim ond blwyddyn arall sydd i fynd rwan. Blwyddyn arall o ddisgwyl. Blwyddyn arall ond gwaith. Dim byd ond gwaith, gwaith, gwaith. Ac ar ôl y blwyddyn ola o waith, roedd gen i 7 geiniog arall. 42 o geinioga. Mae gen i ddigon i brynu Beibl. Y cwbl o'n i angen i wneud rwan oedd mynd o tu ni yn Llangfi Hanel y Pennant i'r Bala. Siwrna oedd yn 26 milltir. Ac i fi, dim ond un ffordd oedd yna i deithio. Mi fydd rhaid i mi gerdded ar fy mhen fy hun bach. Fel o'n i'n gadael y tŷ, stopiodd mam fi a deud, tynad y glocsiau i gerdded. Pa mam yn meddwl fi? Dyna beth mae clocsiau'n da iddyn nhw de, i gerdded. Ond, da chi'n gweld, mam oedd yn iawn yn diwedd. Doeddwn i ddim yn gallu sboilio'r unig bar o sgidiaid gen i drwy gerdded a dam 26 milltir dros y bryniau. Felly, doedd gen i ddim dewis, ond gwneud fel oedd mam yn ei ddeud. Tynnu fy nghlocsia a cerdded yn droednoeth. Bala amdani. Bo fi rwan yn 16 mlwydd oed, o'n i rioed i teithio mor bell a hyn ar ben fy hun o'r blaen. Ac roedd y siwrna yn un unig ac yn galad. Yn enwedig, yn ei gwneud hi yn droednoeth. Ond ar ôl amser maith o gerdded i fyny ac i lawr y bryniau, dros yr afonydd a drwy'r ceia, dwi'n gweld arwydd
yn y pellter. A dwi'n agosau ac yn agosau bala o'r diwedd. Cerddais i fewn i'r bala ac o'n i'n teimlo mor ddiolchgar. A welis i drws ffrynt Thomas Charles ar y stryd fawr ac nocis i ar y drws. Helo, Thomas Charles, ydych chi'n iawn? Ydych chi'n cofio fi? Dwi wedi dod i brynu meibil o'r diwedd. Mae wedi cymryd 6 mlynedd i mi gynilo'r holl arian a dwi wedi gorfod cerdded 26 milltir i gyrraedd yma. Helo! Does na ddim beiblau. Does na ddim beibla? Does na ddim beibla? Dwi wedi cynilo'r holl arian a di cerdded yr holl ffordd am ddim byd. Wel, da chi'n gweld, mae'r beibl ar ei ffordd yma o Lundain. Mi fydden nhw wedi cyrraedd mewn deuddydd. Ddidau be, pam na newch chi ddim aros yma amdanyn nhw? Bydd Mrs Charles wrth i bod. Argored, diolch yn fawr i chi, Thomas Charles. Ac mewn deuddydd, roedd y beibla wedi cyrraedd. A weddwch chi be? Am i mi ddafal barhau, roedd Thomas Charles beibl arall i mi. Am ddim. Do. Cyn i fi symud i nunlla, a goris i un o'r beibla. Oedd o'r teimlad gorau erioed. Mae isio i ni gyd gymryd cama bach i fynd yn bell. Mae angen i ni fod yn benderfynol. Mae isio i ni gario ymlaen i feddwl am bethau. Hyd yn oed os di o yn teimlo weithiau bod o'n cymryd busfethoedd. Achos mae o werth o yn y pen draw. Diolch yn fawr i chi, Thomas Charles. Rwan fyddai'n gallu darllen efo ffrind. Ymarfer efo nhw. Ac bod y beibl yma'n drwm, gerddish i'r holl ffordd adra yn gwenu. Ac wrth i fi fynd am adra, nes i sylweddoli mod i'n gallu gweld ôl yn rhaid i ar y llwybr. Roedd yr haul wedi bod yn tywynu, ac roedd o wedi sychu siapiau'n rhaid i yn y mwd. Bob cam bach penderfynol i'w weld yn glir. Ôl yn rhaid i Mary Jones yn mynd i nôl y meibil. Ond dim dyna ddiwedd y stori. Mae'n eitha anhygol a deud gwir. Achos erbyn heddiw, mae ôl yn rhaid i i'w gael mewn dros 100 o wledydd. Dych chi'n gweld, benderfynodd Thomas Charles fod o isio mwy o blant gael yr un cyfle ges i ddysgu darllen. Felly cychwynodd o rhywbeth o'r enw Cymdeithas y Beibl. A diolch i Thomas Charles, mae ôl yn rhaid i ac ôl Cymdeithas y Beibl i'w gael ar hyd a lled y byd hyd heddiw. Ond, dwi isio i chi gyd gofio, mae bob un ohono ni yn gadael ôl ein traed ar y byd, bod ni'n cerdded yn droednoeth mewn clocsia neu par o drainers.